Kick, kick. Hammers it in. Mendy didn't guess right. He would have struggled to keep that down anyway. It's Arsenal who strike first. Xhaka hits it. Goal! Oh, brilliant. And into the top corner by Granit Xhaka. And Chelsea have got a big problem now. Na va bal ve. Oh, it's gone in. Incredible. Mendy misjudged it. I think Saka might have too. Himi zat ka cang thei lo, rang ka ti, himi ta pa cu maw? Si, si. Cang thei ve ko, a zo na tha. A ka cu ka lungkim cang lo. Ai ya. Nge. Yang bang. A lung thei bang te. Kan dam lai. Lai. Uh. Nang ngam. Lung a yum, lung a yum. Ya, nam tuk lai. Nam mawi. Khui ka nei hrih lo si cu. Pa ṭha. Ka pum ma? Oh, um. Ka lut. Hey! Oi. Eh, nim ta? Yang ah. Nim ta? Nim thei maw? Thei. Ut khol. Mask bun. Ka bu, liang na nei. Hui ha, hei ha, hui ha, hei ha, hui ha.